Madadh agus Píopa. An tuide. An is sa fáistí, bígí go hanárach agus in seod scéal beag deastíomh. An bhfuil sibhar fadig éisteacht. Na páistí, á socrú féin agus a cruthlúise ortha féin. An tuide. Bhí ben a tacht ar an tréanas slíoch go tobar a chuir a lámháin. Agus bhí Madadh beag lé, agus é na hí ar an síocháin lena heis. Ní raibhann san garbad ach duine amháin eile, fearr, agus chológ sa dag an tréan slíoch, chuir an fearr a lámh na fóca, thug amach a Píopa, agus leig lena sé. An sin, chuir sé lámh a bóca eile, agus thug amach pís of amach. Bhí an bhean a chur na súl tríd ar feadh nama, ar deire labhair sí. Céir de tá fuat a dhéanamh ar siise. Nach bhfuil is agat, nach bhfuil cead agat tomach a chahabh anseo. Cead nó gan cead, a deir an fearr, ach caithfidh mise má Píopa. Leis sin rug an bhean ar an Píopa agus chaisí amach an inneog é. Chuir sin farrag mhór ar an bhearr, agus céir de dhéanach sé ach breth ar an Madadh, agus an clas céanna a dhéana leis. Níor bhéidig sin an carthan is atara, agus nuair is stad an tréin ag tobar a chuire, tháinig an fearr amach. Bhí sé a cuineamh ar a Píopa brá ní nach úna, agus dhearc sé síos an líne. Céir de decha sé a teachta níos ina dhearach chus an arda ach an Madadh, agus tóis céir de bhí leis ina bhéal. Na páistí déan gá. An tuide. A hanga!